สวัสดีค่ะเรามานั่งสมาธิกันค่ะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. เปิดมือสองข้างไว้บนตักนะคะ มองไปที่รูปคุณแม่ค่ะ มองไปที่หน้าผากของคุณแม่นะคะ สังเกตพลังกุณดาลินีที่ตอบสนอง เคลื่อนขึ้นบนศาสราระโดยอัตโนมัตินะคะทำให้เรารู้สึกปราศจากความคิด เงียบสงบ You open both hands on the lap. Look at the red dot at Shimadati forehead and observe our Kundalini, which is rising up and piercing through Sasarara. And bring it to the silence. Lok palang และทำบันดันนะคะ hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times your right hand. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7.เราหลับตาลงนะคะ เราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้าย มือซ้ายเปิดไว้บนตัก มือขวาวางบนพระแม่ธรณี We close our eyes. Left hand open on the lap, right hand on Mother Earth. Keep attention on left channel. ตั้งสติไว้ที่ช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะ ขอคุณแม่ได้โปรดชำระล้างและมอบความสมดุลให้แก่ฝั่งซ้ายของข้าพเจ้า Mother, please purify and balance my left channel. ได้โปรดนำความเกลียดคร้านซึมเศร้า อารมณ์ที่ไม่บริสุทธิ์ ความต้องการที่ไม่บริสุทธิ์สลายลงสู่พระแม่ธรณี Mother, please dissolve all lethargy, laziness, impure desire, impure emotion, and suck into the Mother Earth. มือขวาเปิดหงายไว้บนตักนะคะ มือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้า Now right hand open on the lap, left hand toward the sky. คุณแม่ได้โปรดนำเอาความร้อนส่วนเกิน ความคิดฟุ้งซ่าน สติที่ไม่บริสุทธิ์ อีโก้สลายขึ้นสู่อากาศธาตุ
Mother, please balance my right channel. Remove all ego, excessive heat, overthinking, impure attention. Dissolve into the ether element. ซ้ายวางกลับลงบนตักค่ะ left hand back on the lap. Keep attention on มูลดาระตั้งสติไว้ที่จักระที่หนึ่งมูลธาระสีคเนชาขอท่านได้โปรดคำจุนกุณดาลินีให้ตื่นขึ้นได้โปรดมอบความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาเช่นเดียวกับเด็กๆให้แก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีความจริงใจในการพิจารณาตนเองและไม่หลอกตนเอง Shikanesha, please bless me with all of your qualities. Please support Mother Kundalini to rising up. Please make me innocent and give me the divine wisdom. Make me genuine and not deceive myself. สติไปที่จักระที่สามนะคะนาบีตรงสะดือเอามือขวาวางไว้ตรงจักระที่สามก็ได้ We move attention to the third chakra นาบีจักระ We can put our right hand on our นาบีคุณแม่ได้โปรดมอบความสงบและพึงพอใจให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please make me a peaceful person and satisfied person.ตั้งสติไปที่วอยค่ะรอบๆนาบีค่ะ We put attention around นาบีจักระ which is ภวสาคร or void area คุณแม่ขอให้ข้าพเจ้าข้ามพ้นมายาทั้งโลกทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ Mother, please bring me across this ภวสาคร the ocean of illusion
เอามือขวาวางไว้ที่วิชุดีนะคะ right hand on วิชุดีจักระ at our throat นิ้วชี้นะคะวางที่ฐานคอคุณแม่ได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานเป็นผู้ดูไม่ยึดติดกับสิ่งใดและขอให้ข้าพเจ้ากลายเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง Mother please give me the detached witness state give me the collective consciousness make me become one with the whole ขวาวางที่หน้าผากก้มศีรษะลงนะคะ right hand on our forehead bend our head down คุณแม่ได้โปรดให้อภัยข้าพเจ้าเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าให้อภัยผู้อื่นและได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่สามารถให้อภัยทุกๆคนได้ Mother please forgive me as I forgive others and make me a forgiveness nature person เอามือขวาวางไว้ที่ศาสราระนะคะ กดนวดหนังศีรษะเป็นวงกลม ตามเข็มนาฬิกาหลายๆครั้งนะคะ Now we put our right palm on our sasrara at the fontanel area. Massage in a clockwise manner several times. จากนั้นค่อยๆยกมือขวาขึ้นมาสูงจากศาสราระประมาณ2 นิ้ว Now we slowly move our right hands up above sasrara about 2 inches. สังเกตระหว่างมือกับศาสราระนะคะปล่อยให้คุณดารินีได้พุ่งออกมา We observe บริเวณbetween our hand and sasrara and let Mother Kundalini pressing through our sasrara คุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งได้โปรดดูแลจัดการทุกสิ่งในชีวิตของข้าพเจ้า Mother you are the doer I do nothing Mother please manage everything in my life สังเกตที่ศาสราระนะคะที่มีพลังพุ่งออกมามือขวาวางกลับบนตักตั้งสติบนศาสราระนั่งสมาธิอยู่ในความเงียบสักครู่หนึ่งนะคะปล่อยวางทุกอย่างซีโรราบทุกอย่าง Dry hand back on the lap keep attention on sasrara and sit in silence surrender everything to the divine
อยู่ในความเงียบสงบเช่นนี้บนศาสราระแล้วก็ฟังคำสอนจากคุณแม่นะคะ Let us keep this state as sasarara and listen to Shimadaji teaching. Now, of course, it is also true. The second point is that in Sahaja Yoga you have to become. You cannot just say that, all right, I have become a Sahaja Yogi. No, you cannot. Nor can you say, I am following Sri Mataji. That also cannot be said. Nor you can say that, all right, we have an organization or something like that, or I am wearing this just because she is my guru. You can't say that. You have to become. You have to become a Sahaja Yogi. If you have to become a Sahaja Yogi, then it has to be worked out. And that takes time. To rise from nirvichara to nirvikalpa, it takes time. For some people it takes more time. For some people it takes less time. Depends on the preparation of a person. Also I would say previous lives, good deeds, and this lives, understanding, so many things are there. So it takes time. But at least one can talk about it. So the atmosphere is created. You can talk to people, tell them that we have found the truth and it's very simple. You can't pay for it. It just works. It's spontaneous. It's a living process. It's an evolutionary process. You can talk like that. Not about me, but about Sahaja Yoga in an abstract manner. And it's such a wonderful thing. One should do it. All such talks are going to help us a lot. Though I would say those who listen to you may not get realization. But at least in the atmosphere it will be. And that is going to help us a lot. If it is in the atmosphere, people know that there is something like this coming up. For you people, of course, you have to work hard. And you have to become Sahaja Yogis. Becoming is a little bit a difficult task sometimes, because there's this great Mr. Ego, or maybe certain conditionings, you see, that people can't give up. And that they find it difficult to get out. But if you know how to raise your Kundalini, she will manage it. She knows how to do it, and she will give you that status. But first and foremost thing is to meditate and to raise your Kundalini. Meditation is the only way you can grow. There's no other way out. Because when you meditate, you are in silence. You are in thoughtless awareness. Then the growth of awareness takes place. Then it opens out. But if you are thinking, supposing there's a lake, and the lake is completely in a turmoil, nothing can grow. But supposing it is silent, then lotuses can grow, anything can grow in it. In the same way, if your mind is agitated and your growth is not yet fully expressing itself, then it's such a vicious circle that you are agitated and your growth is hindered. Again you are agitated, your growth is hindered. So the best way is to take to meditation. When you take to meditation, this turmoil will settle down. And when it will settle down, your growth will take place. After meditation, you will feel definitely that you have come out very well, you have grown very well. But for that, one has to be very honest. You cannot force people to be honest. That's one thing you can't do. You have to be honest to yourself. You have not to be hypocrite. You have to see for yourself that whatever you are doing is for your benevolence, is for your good, and that you have to do it because it is good for you to begin with. And then for the good of the humanity. You are doing for the good of the humanity. Now, some people who come for the first time will have lots of doubts because of ego. They have lots of doubts because of ego. How can that be? How can this be? All kinds of things they ask. Now, you have to say that first of all, you develop your insight. You develop your enlightenment. Your light is not sufficient. In the light only there are no doubts. Supposing in darkness you think that this table has no cover,
It's all right. You can think whatever you like. But when there is light, you see for yourself there is a beautiful cover on top of this table. In the same way, it happens to us that we have to achieve a state. And once we achieve that state, then there's no question, there's no doubt, there's nothing, and you become so empowered. It is such a simultaneous thing. It works as soon as you achieve something, it works. When it works, then you are convinced. I'd say it's a very beautiful new chain starts within yourself, and then you really start enjoying your joy of yourself. Now, it is for your gain you have come to Sahaja Yoga, not for anybody else's gain. First of all, your gain. And once you gain something, then you can only help others to do something about it. So, it is important to understand the first rule of Sahaja Yoga is that you look at yourself. How are you? Are you really progressing? Or you are worried about other things like your business, this, that. Or you are worried about your ascent. What are you worried about? Are you worried about your ascent? If you are worried about your ascent, what are you doing about it? That has to be the main object of life. The rest of the things follow it. Once you ascend, the whole cosmos can look after your problems. But you must ascend into the kingdom of God. That's the main point is. So, first of all, you have to ascertain about yourself. Am I ascending? Am I transforming? Am I giving up all my bad habits? Am I getting rid of my temper? Am I getting peaceful? Am I now sweet? Or am I now still the same horrible criticizer of others? Just put your attention to yourself and see for yourself. It's like a mirror. You start seeing yourself in the mirror, what's wrong with you. And then you try to correct it. Now, second point is that you must see your vibrations, what centers you are catching, yourself. For that you have to give yourself a bandhan. You give yourself a bandhan and see for yourself what's wrong with you. When you give yourself a bandhan, you will know about your chakras. And you'll be amazed. So that is how first pay attention to yourself. You find out what's wrong with you. Some of you might be having terrible ego. Then maybe you might be having a very bad Agya Chakra. Then you should find out, have you got Agya Chakra? This is ego. Then there's a very good remedy in Sahaja Yoga, which may look ridiculous, but it's very good remedy, is to beat yourself with shoes, as they know is the beating with the shoes. It's called as a shoe treatment. Now, then you have to go further. See, you find yourself that your right side is hot. What you do is to put your right side towards the photograph and left side up towards the ether. The ether takes away the heat. But what actually happens is that your right side gets the vibration and the heat is pushed towards your left and passes out into the ether. Now this heat comes from too much futuristic living. Those people who are too much futuristic, they have too much heat. And too much heat has to go away. And when this heat starts going away, then you are amazed how it works. For that, there are various things we have to use, but mainly for right-sided people, they should not use any light at all. They should not sit in the sun. They should sit in the moonlight. They should read some poetry. They should not tie up watches. They should not look at time. They should allow the time to pass, and they should just become very sort of emotional people. They should sing songs of bhakti. They should not do Hatha Yoga. There's so many things they should not do if they are right-sided. You'll be surprised how people have been helped through this kind of a treatment which treats one side of your being. The left-hand side people are the people, as you know, are the ones who are docile,
who bear up lots of things from others and cry and weep and all the time are on the loser's end. Such people have problems also because all their organs are lethargic and they have problems of a lethargic heart, lethargic liver, lethargic intestines, everything becomes very lethargic. All these left side things can be cured. Plus they might have some sort of a badha in them, in the sense they are possessed by someone. Of course, some of them are possessed by right side also. Not that only the left side is possessed, but from the right side also they are possessed. And left-sided possessions are of a peculiar type because they give you pain in the body. You get pains in the body. A right-sided person doesn't get any pain himself. He gives pain to others. He's very sarcastic, he's very aggressive. He troubles others. But the left-sided people have pains themselves. They get pain here and a pain there and pain here. So left side is to be cleared, as you know very well, through the light. Light is put before the photograph, left hand towards the photograph, right hand on the Mother Earth. So the left hand gets the light and the light passes through, and the negativity of the left side passes through the right hand, and the right hand is on the Mother Earth. The Mother Earth is the one who sucks in all these negative forces of the left hand side. So these are the two sides which we clear. But once you have cleared these two sides, then you can use the photograph. Sit with your both the hands towards the photograph and put both the feet in the water, a little bit of salt in it, and about 5-10 minutes you must allow vibrations to clear you out. Then wipe your feet, put the water properly into some disposal, and then sit down for meditation. If you can do that every day, even 10 minutes is more than sufficient. You don't have to do anything in an extreme manner. In the morning time, you have to give yourself a bandhan when you are going out. Don't go out without giving a bandhan. And attention should be all the time inside, in the sense that you're walking on the road, people have a habit of seeing this, seeing that, seeing like that. The attention gets frittered away. What you should do is to see about 3 feet or 4 feet at the most from the ground, and not above, because you can see all the beautiful children, flowers, everything. There's nothing very beautiful about that. So better is to see only up 3-4 feet, if possible, to fix your attention, so the attention becomes concentrated and you feel very relaxed and relieved of too much of wobbling of your eyes. Eyes are very important. Very important, and as you will notice, because you are all realized souls, that your eyes now have got a glint, a kind of a light in the eye. And that light shows that you are realized souls. So best thing is that you should try to put your attention within yourself to see for yourself how far you have come through your vibrations. Know yourself, what is required in you. First and foremost thing, the light has to be clean. Then see how far you can reach your light, how far you can increase your dimension, how far you can go with others. I hope this small little explanation about your meditation and your method of rising and ascending will help you to grow further. But I don't mind if you have any questions, I would like to answer them. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Mataji, it's through meditation and through using the fire, and we try to be focused awareness, and we try to control our thinking. But many times what happens to me is, even though I meditate and thoughts come into my head, they just come all of a sudden, and I know they're not part of me. How do I, is there a method to control these thoughts, even though we do meditate? See, you must raise your Kundalini. Try to raise it. Put your attention to your Sahasrara.
Say, Mother, come in my head. As soon as Kundalini crosses the Agya, you cannot have those thoughts. You should allow this simple method also, that if you see any thought coming in, you should say, I forgive. I forgive is a very big mantra. Say that, thought will stop. This week we were talking about a similar experience that many of us have when we listen to your lectures, either mostly when we listen to the tapes or watch the videos. And if it happens to be those times when we're fortunate enough not to be to the left or to the right, but to be as centered as we can be, and we're listening attentively to everything you say, why is it that sometimes right afterwards someone would ask something about the tape, and often we can't remember consciously a word of what we heard? It wasn't that we were off thinking or that we were, upset. We were listening attentively, but then afterwards, it's not a conscious thing that we can recall or speak about. We were talking about that this week. It seems What to be that happens? often. What happens? That after listening to one of your tapes, sometimes we can't remember what you said, even if it's not one of those times when we're to the left or to the right. If we seem to be relatively It has an focused. effect, all right. It has an effect. But after that, I think you all should go into meditation for a while. After listening to my lecture, you just go into my meditation. Actually, my lectures are not to be understood by your brains, but through your Kundalini and through your heart. So it doesn't matter if you don't remember something, it's all right. It's so many lectures I've given. How can you remember? I also don't remember much of it. But it will come handy. Whenever you want to use some words or sentence, it will come handy. You will not know from where it is coming. It's all recorded. It's all recorded.อยู่ในสมาธิซึมซับคำสอนคุณแม่ค่ะ Let us meditate and absorb Srimataji teaching.
If you want to stop meditation, please thank you to Shrimataji, rest Kundalini and take Bandhan. ถ้าอยากจะออกจากสมาธิให้ขอบคุณคุณแม่นะคะ ยกพลังและทำบันดันนะคะ วันนี้คุณแม่พูดถึงการเติบโตในสัจจโยคะนะคะเหมือนทุกครั้งที่ท่านย้ำว่าเข้ามาแล้วจะต้องเติบโตนะคะ ไม่ใช่อยู่แค่นี้หรือว่าแค่พลังตื่นแล้วก็คือจบแล้วทุกอย่างปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ค่ะ เรามีกระบวนการที่จะต้องดูแลต้นไม้ต้นนี้นะคะ ให้งอกงามเติบโต ถ้าต้นไม้งอกแล้วไม่โต ก็เท่ากับไม่ได้งอกนะคะ ก็คือต้นไม้นั้นก็จะตายไปนะคะ จะต้องหลุดร่วงออกไป ขั้นตอนในการเติบโตในสหจโยคะ ที่คุณแม่บอกนะคะ ขั้นแรก นิระวิจาระก็คือเราต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจิตว่าง โดยที่กุนดาลินีนะคะ เป็นคนที่นำเราเข้าไปโดย เมื่อไหร่ที่ท่านผ่านสมองผ่านอักยาของเราทะลุขึ้นที่สัสราระ เราจะอยู่ในจิตว่างนะคะ ซึ่งเราจะต้องหมั่นให้ท่านเคลื่อนขึ้น บนสัสราระของเราให้บ่อยที่สุดมากที่สุดนะคะ เราก็จะอยู่ในสภาวะจิตว่างได้มากที่สุด นิระวิจาระนะคะ เมื่อเราอยู่ในสภาวะนั้นนะคะมากขึ้นมั่นคงยิ่งขึ้น จะเกิดสภาวะที่เรียกว่านิราวิกาปะคือไม่มีความลังเลสงสัยอีกแล้วนะคะ ในความรู้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำงานของปรมาจารย์ธัญญาการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง เราจะเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นไม่มีความลังเลสงสัยเลยนะคะศรัทธาจะเต็มเปี่ยม ความเป็นจิตวิญญาณจะเกิดขึ้นนะคะ เรารู้อย่างแน่แท้ว่าเราคือจิตวิญญาณ ไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่มายาใดๆ นั่นคือสภาวะที่เราจะไม่ตกล่วงลงมาอีกแล้วนะคะ ศีลต่างๆ ธรรมะต่างๆ เกิดขึ้นกลายเป็นโดยอัตโนมัติในตัวเรา มากไปกว่านี้ละวิกาปาก็คือ God realization นะคะ การตระหนักรู้ในพระเจ้าคือเราเชื่อมต่อกับท่านเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าโดยสมบูรณ์นะคะ นั่นก็คือสภาวะสูงขึ้นต่อไปที่เราจะต้องไปให้ถึงนะคะ แต่เบสิกขั้นตอนที่จะไปให้ถึงบันไดขั้นแรกสุดก็คือจิตว่างนะคะนิราวิจาระสมาธิ ซึ่งคุณแม่บอกว่าเราจะต้องนะคะพิจารณาตนเองเป็นสำคัญมากคือแทบจะต้องตื่นตัวตลอดเวลาที่จะพิจารณาตนเองว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ สติของเราที่พุ่งไปสายตาของเรา การกระทำความคิดคำพูดของเราตอนนี้นะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะพิจารณาตนเองตลอดเวลา พิจารณาตนเองในแง่ของการกระทำความคิดคำพูดความก้าวหน้าของเรานิสัยเดิมๆของเราออกจากสิ่งเหล่านั้นหรือยัง แล้วก็พิจารณาตนเองในแง่ของ vibration ด้วยนะคะ เพราะนั้นการรับรู้ vibration ก็เลยสำคัญในการเติบโตเช่นกัน การรับรู้ vibration จะเป็นสิ่งนำทางนะคะ ดังนั้นก็เลยจะต้องมีการเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองรับรู้ vibration ได้มากขึ้น การตีความการใช้ vibration นะคะ ก็เลยจะต้องมีเวิร์กช็อปที่จะต้องมาแช่เท้าชำระล้างเคลียร์ลิ่งหรือทำอะไรต่างๆ เพื่อพัฒนาการรับรู้ตรงนี้นะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวบอกเราเมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนไม่สมดุลจากกระไหน หรือช่องพลังไหนไม่สมดุล ก็จะต้องมาเรียนรู้วิธีการนะคะที่จะทำอย่างไรที่จะกลับมาสู่สมดุลซึ่งมีมากมายที่คุณแม่บอกเอาไว้นะคะเพื่อให้เหมาะกับแต่ละบุคคลแต่ละธาตุขันธ์นะคะ ก็ต้องใช้นะคะคุณแม่ให้เราใช้มือของเราขยับมือของเรานะคะเพื่อที่จะแก้ไขการติดขัด ไม่ใช่ใช้สมองนะคะนี่แหละค่ะการที่เราต้องพิจารณาตนเองว่าตอนนี้เราอยู่ในความสมดุลอยู่ในช่องกลางหรือตกไปทางซ้ายตกไปทางขวา นั่งสมาธิที่ไรก็หลับสับประงก หรือว่าสติคิดวุ่นวายฟุ้งซ่านตลอดเวลานะคะ ก็
ไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในธรรมชาติแบบนั้นนะคะ หรือว่าหลอกตัวเองว่ามันโอเคนะคะ ต้องแก้ไขนะคะ เรากำลังไม่สมดุลกำลังมีปัญหาอยู่ ต้องออกจากสิ่งนั้นต้องแก้ไขนะคะ เพื่อให้เราจะได้เติบโตให้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ งอกงามเติบโตเป็นประโยชน์กับแน่นอนเป็นประโยชน์กับตนเอง และงานสำคัญของเราก็คือเป็นประโยชน์กับมนุษยชาตินะคะค่ะวันนี้ขอให้สติของท่านตื่นตัวตลอดเวลานะคะที่จะตั้งมั่นและสามารถมองเห็นตนเองพิจารณาตนเองได้อย่างชัดเจนนะคะด้วยแสงสว่างของสติแสงสว่างของการตื่นรู้นี้นะคะขอให้ส่องสว่างมาในสติของเราอยู่เสมอนะคะให้เราเป็นแสงสว่างให้ตนเองและให้กับผู้อื่นให้กับโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณแม่ศรีมาตจีอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรารถนาให้เราเป็นเช่นนั้นนะคะวันนี้จบไลฟ์เท่านี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตี 5:50นะคะสวัสดีค่ะ